U le naute, i dam zel hiam aw? In leitung khuahun sia mahmah in ah, i Topa Jesu hong kum ding hi ta. In online member khempeuh zong lungdam mahmah hang ei. Tuni in ah, a thupi mahmah Dan zil ah thusinna chapter 6na gen ni aw. A lamdang dan Daniel laibu limlim pen thupi mahmah a, Daniel sim lopi in, tel lopi in, Mangmuhna tel het lo ding i hih manin, tua manin no zong na na sim unla kikum khawm ni. A thupi teng a vekpi in bel i gen zo kei zongin, bang a cihna hi a, bang ci dan hiam cih en ni. In tua chapter 6na i gen ma-in, i lungsim sungah i phawk nadingin, nambat khatna ah chapter 1 ah Dan zil ah te Babylon te in Nebuchadnezzar kumpipa in sim in ah, sila in man a, guallel mahmah tawh a kibat hang, chapter 1 a beina nangawn ah thu um mite guallel lo na ci na, Daniel te lawmta teng pen Babylon ah makai in kikoih to. A lian nihna ah Nebuchadnezzar kumpipa in mang manin, milimpi khat manin a lukham, a awm ngun, a gil sumngo, a khe kahpa sik, a khepek sik le buan kihel. Tua laitaka kuama khuk loh suangtum khat hong deng in, tua kheme sawm le tungman le sik kigawm pen deng in, tua milimpi pen kham ngun sumngo kahpa sik teng khempeuh vut le vai suakin khuakhal an si banga lengmang in, tua kuama khuk loh suangtum pen hong khangkhang in mualcia pha aina, Topa Jesu gam hong kiphut ding cihna ahi ve. A lian thumna ciangin Nebuchadnezzar kumpipa in a lu kei kham ka hih ciangin kham bekbek bawl leng kei ukna om suak ding cih upna hong nei in, milim bia khempeuh in, dawi bia khempeuh in tua bang upna nei ahih mana, milim kham, milim khat hong bawl in, tua kham milim pen tungah a bia lo peuhmah pen meikuang sung hong khul maw? Hong khul takteh a sina Sadrak, Mesak, Abednego te si loin Topa Jesu in thakhat thu a, a hun lap a, vantung mite zong sawl ut ta leh sawl lo, amah mah in ama a dinga a thuak nuam, ama a dinga midikte lakah hong kihel nuam in amah tektek a meikuang sungah hong tuak aina. A lian ngana ciangin Nebuchadnezzar kumpipa i tanu tapa Nabonidas tapa Belshazzar pen kumpi hong hih teh Babylon hong kisia maw? In zu ne in ah, zu kham limlim, zu nek cih limlim pen kisiatna naina hi. Kuakua i hih zongin zu a tang zo lo, i tan zawh kei a i neknek le i nuntakna siasia lel ding, a hoih lam sang sia semsem ding cih a kilatna hi. In Belshazzar in zu hong ne in Jerusalem khua biakinn sungah a lak khamhaite, Pasian khamhaite tawh zu hong dawn teh, mene, mene, tekel upharsin ci-in tua zan lianin Babylon hong bei maw, Nebuchadnezzar te, Nabopolassar te, Nabonidas te, Belshazzar te hong si in Babylon gam hong cim in Media le Persia ten tua nitakin namsau tawh tua hall sunga a lamlam, a gualnuam, zu ne a om Babylon mi khempeuh khat beek suakta lo a hong that ahi na. Tuang thahteh kua Persia, Media, Persia-te hong kahtoh tak cianga Media-te in Darius in ah hih Daniel pen hong milian mah in hong koihto cih hih a lian 6na in hong gen ding hi. In Media le Persia-te Babylon ukna bei ta maw, a lian 5na ciangah. A lian 6na ah pen Media le Persia-te hong kipan in ah, hiah Media-te makai hi, Darius in ah a gam ukna dingah Daniel pen a pil lam thei, kamsang ahi lam thei ahih manin, en hih Darius in ah a gam uk dingin milian 120 koih ahi ve. Tua milian 120te pen gam uk dinga koih in tua lakah mihing thum, bang ei, governor dingin maw, a lian mahmah dingin tua 120te tungah thum koih in, tua thum lakah Daniel a kihel, Daniel a kihel. Daniel pen tua thum teng nangawnah a makai hi in a taktaka Darius kumpipa zom lian ahi ve, a nihna ahi ve. Lungdam hei maw, ngaihna ngaihsun ngeina. Hih America hi zongin, America gamah sila hong pai dingin silate kumpi dingin a kikoih diam? Ahih kei leh Sen khawngte, hih lai khawngah hong pai le Russia khawngte, America te in kumpi dingin a deih diam? Lamdang maw, i sila khat hi a, ahi hangin Pasian in a ompih ciangin lamdang lua in ah, tua upa 120te tungah governor ci-in ulian thum koih a, tua thumte lakah Daniel kihel a, tua thumte lakah a kihel bek hi loin amah a lian penpen in om. Bang hang hiam cih leh, kilangtang mahmah ci ahi ve. A pilna, a nuntakna ngaihsun o. Nang le nang zong kingaihsun lecin Seventh Day Adventist na hih lam na kim na pamte in hong thei dia, hong mu thei dia? Ko 63, 64 kum lai-a Seventh Day suakte maw, tua hun lai-in, ya, Doctor Dan Mang in zong gen thei maw? Tua hun laite in i om omna, nang Seventh Day maw, nang Seventh Day maw, hong kici hi ei. Ahi hangin tu laitakin Seventh Day le Day lo zong kilang lo mah hi maw? Bang hang a, bang kisam a, Daniel pen a nuntakna midang tawh kibang het loin kilangtang mahmah hi ci zen ahi ve. Tua Daniel a kilangtang a kilang diak hi, a neu thum a e. Hih Daniel in gamukpite le gamukte tungah kilang diak hi ci zen ahi ve. Bang hang hiam cih leh a hoih penpen kha in ama sungah om hi. Kumpipa in a gambup tungah amah uksak dingin ngaihsun hi. A kumpipa Darius in tua banga Daniel pen a lawm a gualte tawh kibang lo maw? A lawm a gualte sang pilzaw, kikhai lua, kilang lua. En o, ute naute, khangnote, Pasian um leucin maw, Topan hong tawisang in maw, mi sang vang hong neisak zaw thei. Tua khit takte hih lai-ah, tua ahih manin, a gamukte in zong Daniel pen hong haza pian. Bang hang hiam cih leh amah bang mi khat beek om lo hi, ci-in a neu li a gen ahi ve. Ama tungah khialhna le mawhsakna khat zong nei lo, hong haza uh in ah, tua makai 120 teng le governor thum teng laka nih in haza ahi ve. Haza in hong suksiat sawm uh in, a mawhna zong uh in, pangpang uh in, ahi hang mu mahmah lo uh hi. A neu 4 ah gen ahi ve. A muh mahmah nawn lo uh teh a neu 5-na ah bang hang, a bang hanciam uh hiam cih leh, a lai ama upna pan i suk kei leh i muh nading om kei cih hong mu uh ahi ve. Tua hong muh tak uh teh upna ah suk ding hong sawm uh ahi ve. Na ngai o, nang le kei zong ni nunung ni ciang na mawhna bangmah hong muh loh hang, na biakna hangin, na Sabbath tanna hang bekbek in si nuam zaw maw, hing nuam zaw, si nuam zaw maw, ka thu mang zaw ding, Sunday ni tang zaw ding maw, ahih kei leh si nuam zaw hong teelsak ding hi aw. A teel hun a tung nai na, hong kiteelsak nai na, no. Hihte genkholhna hi, na ciamteh o, pel lo a hong tung dingte ahi ve. Hih Daniel zong amah a biakna khat bek a muh ahih ciangin a tawpna teh hong hek uh ahi ve. Hong hek in Darius kumpipa kiangah, governor nihte le i upa 120te hong pai in ah, Darius kumpipa aw, na khansau hen, phat e, Daniel susia nuam lo ahih manin, ni nunung ni ciang maw, Pasian in nang na nuntakna Pasian na up manin, na lawm na gualte, na it na ngaihte, na nu na pate nangawnin, Mate lian 10 sungah bang ci ai, a innkuan sunga i innkuanpihte mah i gal lian pen hi ding hi, ci zen ai ve. Tua manin hih takah Darius kumpipa kiangah va pai uh in, kumpipa aw, na khansau ta hen, nang bek hong kibia hen, ni 30 sung en inla, ni 30 sung nang sim lo a bia om leh, humpi thong sungah kikhia hen, ci uh ai ve. Hih lai-ah Darius zong kumpipa nak hai maw, kiphat ding ut kiphasak ahih mana tua thu phamawh lo hi, ci kha ai ve. In a phat uh cianga, hih takah Darius kum, a phat uh cianga bang gen hiam cih leh, a neu 8 ah, nang sim lo a bia om peuhmah leh humpi thong sungah khia dingin letmat hong thu in, ci-in lungdam in thu e. Tua khit teh a neu 8 ah hih thukham, thukhun pen, tua ahih ciangin kumpipa aw, hih thukhunna kipsak inla, a kikhek thei thei lo Media le Persia mite thukham tawh kizui-in a kikhel thei lo dingin hih lai-ah gelhna munah na min hong thu in, ci zen in ah, a neu 9 lungdam in, lungdam pekpak in thu zen ai ve, a neu 9 mah. A thute bang thu a hiam, bang ngimna nei hiam cih thei lo ahih cianga, a tunga lai kia teng ahih cianga, Daniel a sukkhak ding lam a man thei khol lo. Daniel bel a pahtak mahmah hi napi-in, hih lai mun takah en le hang maw, nang le kei zong khatvei ni ciangin, hun nunung ciangin mawhna nei het loin mite in hong hek ding hi aw. Topa Jesu zong mawhna nei het lopi mah zuauphuakin mawhna nei danin a cihtak het loh hang Pilat mangpa nangawn in a mawhna mu keng ci khin na zukin, tua pen a thah dinga pia veve in Barabbas khahkhia uh hi aw. Tua manin ni nunung ni ciangin maw, Sabbath na tanna bek ni sagih ni, ni masa ni tanga ni sagih ni na tanna hang bekbekin hong kithat ding hi aw. Tua zong i mangngilh lo ding. Tua le A neu 10 ah simsuk le hang, tua a laihawm pen Daniel in mu kha ta hi ve. A muh khak cianga a thunget a khiamna, khiam lo, a dang bangmah a mawh nading uh mu loin ni khat a thum vei Jerusalem lam ngai in a Pathian pah hong in thu a nget pen, tua pen khiam het lo in ah ni khat in thum vei ngen hi. Hih lai-ah Daniel thungetna pen zingsang lup thawh thunget, lup thunget, an nek thungette hi lo hi aw. A tuam vilvel a hun la a thungetna hi a, tua zong hiah pawlpi mite tawh ko hanciam e. Bangbang hi ta le guai i lup thunget, thawh thunget, an nek thunget ahi lo. Thunget behlap ni in ah nai lang peuhmah ni khat in nai lang khat lawmlawm, nai 20 le nai 4 lakah nai lang beek Topa tawh kihona in nei ni ka cih uh pen, a zom zo zong om in, a zom zo lo zong kitam zaw hi aw. Ngaihsun o, Daniel a thum vei ai ve. En khat vei nangawn hun a la ngei lote i hi khan a. Tua manin hih dan Daniel in thum vei khiam het lo a hong nget veve teh, a neu 11 ah pang ngei uh in mu ngei uh ai ve. A muh tak uh cianga, hei ci-in a neu 11 ah report va pia uh ai ve. Kumpipa aw, nangmah sim loh ni 30 hun sungin mi khempeuh in Pasian ahi a, mihing tung ahi zongin nang ngetna a nei peuhmah humpinelkai kawhawm sungah pai ding ci-in min thu khin hi lo na hiam, ci dep uh ai ve. Amau kumpipa hong leh in, kumpipa in zaw dawng kik in, aw he, hi mah ei, a kikhel thei lo Media le Persia te thukham tawh kizui in tua man mah ei, thu mai ngei ci. Tua cianga a neu 13 ah amau, hei, kumpipa aw, en o, na sila pana na lak ahi, galmat a na neih ahi, Judah mipa khat, Judah gam pana na galmatte lak pan khat ahi Daniel in, nang le na min thusa thukhunna hong awlmawh loin ni khatin thum vei thu ngen hi aw, va ci uh ai ve. Ngaihsun sin aw le. Daniel in thum vei thu a nget pen Darius a simmawhna maw? Ngaihsun lecin sawt het lo ciang tu kum zong na na ngaihsun lecin hiah i Seven Day te online te na ngaih le maw? May kha a committee ding khat om ei. June kha in zong committee khat nei. September kha te Pope America hong pai ding hin. November kha ciangin zong kikupna khat nei uh e. Tu kum limlim bei ma in zong Pope in Vatican ah gam sagih, gam lian mahmah sagih, America kihel, England, Germany, France te kihel, Europe gam kihel, Japan kihel, gam sagih, kumpi gam lian mahmah sagih tawh Vatican ah thu kikupna nei ding uh cih khat na zang a, na zang a hiam maw? Bangbang hi ta leh ngaihsun lecin, Darius in a thukhun a bawl nangawn bang hanga bawl ka hiam cih thei lo, Daniel mawhna nei het lo a it mahmah khat a kihekna, i bangci dia, a kisawmna ahih lam phawk kha lo hi aw. Ahi hangin a tawpna ciangin hi takah, kumpipa in tua thu a zak teh a nuam hi a, a neu 14 ah nuam dek lo hi aw. Ngaihsun aw maw? Lawmlawm kumpipa in, kumpi hi in a hotkhiat nop pen a thukham hanga honkhia zo lo. Ngaihsun lecin tua pen nang dingin kibulh lecin, tua Darius kumpipa in Daniel tua banga a sawma humpi thong sunga khiat ding ahih teh, a khiat uh ciang ihmu thei vetvet lo in, a nitum dong mah amah a hotkhiat nadingin ngaihsunsun, ngaihsunsun in ah, a tawpna ciangin tua mite pen kumpipa hong neh khawm uh a, a neu 15, a mihin mihon a heh Daniel a sawm mihing 122 ahi a, 120 pen a ulian, nih pen a governor, tua teng in hong neh in ah, kumpipa kiangah, "Kumpipa aw, thei o maw, kumpipa in a kipsaksa thukhunna hi a, Media le Persia mite thukhun hi, ahi zongin kikhel thei lo hi," ci-in hong gen uh hi. Ngaihsun lecin Haman a phawkna, Haman in Mordekai a sawm lai na theihna kibang mai maw? In hih lai-ah tua banga a cih uh teh, Daniel humpi thong sungah khia leh ut cih taka ut uh ahih mana, a khel kik khak ding bang lau in hong cici uh ahi ve. Tua manin a neu 16 ciangah tung lehang, pai lehang, gen thei om nawn lo, hong pai uh ahi ve. Daniel pen humpi thong sungah hong koih lian in ah, zan hih tuak maw? Tua khit takteh Darius kumpipa in nakpi in awng a, "Daniel aw, nangmah in a na na sep tawntung na Pasian, amah in nangmah hong honkhia ding hi," ci hi. A neu 16 ah maw? A cih nang thei lo. Topa in hong hon hen aw, Daniel, nang na biakbiak hi ei, ama na na sep hi ei, ci ahi ve. A neu 17na ah, a kong pen suangtum khat tawh likin, a kong kuaman hong thei lo ding, Darius kumpipa lo thu lo a kihong thei lo ding ci-in seal tuam ahi ve, gip nuh maw, gip tawh tat in ah kaw tawh matin tua gip tungah a seal tu nusia uh hi. In tua pen tua hun lai-ah a seal pen, Darius in ah khutzungbulh tawh ahi ve. Tua banga a seal a tup takteh, a neu 18 ah kumpipa a ihmu theihna, ihmu thei lo hi ve aw. A zan thapai-a kilumlet, kilumlet, ihmu thei mahmah lo. In ama kiangah gualnopna zong bawl loin zong ihmu thei lo, zan thapai-in an ne lo hi, ci zen ahi ve. An zong ne nuam lo, kumpipa in a inn a hong pai-in zan thapai an ne loin ama kiangah gualnopna zong kibawl vetvet lo zong a ihmu thei kei hi. A neu 19, tua ci banga ihmu thei lo ahih takteh, zingsang takteh lol mahmah in ah va pai in ah, a aw ling delhdelh in ah, humpi kua sungah va dak in ah, "Hei, Daniel aw," humpi kua gei-ah amah in kuahawm hong tun ciangin dahna aw tawh hong kiko hi, ci zen ahi ve. Kumpipa hong pau in ah Daniel kiangah, "A nungta Pasian nasempa Daniel aw, a tawntungin na nasepna na Pasian in humpi nelkai panin hong honkhia zo hiam? Na dam lai hiam?" a ci ahi ve. Idea. Na dam lai hiam, na hing lai hiam, na Pasian in hong hon hiam? Ngaihsun lecin, kumpipa in thukham bawl in, a hotnop hang hon thei lo. Media le Persia thukhun pen kikhel thei lo. Tua sang mihingte bawl leltak khel thei lo ahih leh vantung leitung khuavak nuai a uk nadinga Pasian in thukham 10 a bawl a khel dia? Ngaihsun o, i bil sik leng zong na lo maw? Dawimangpa in vantungah thukham 10 zadah mahmah ahih manin tu dongin ama sawltakte in Satan sawltak ahi khempeuh in thukham 10 a kigen nak le a bilah thalkiat hi aw. Ngaihsun o, thukham 10 pen kua dinga kipia hi na ci a? Egypt ta ding maw hi lopi? Egypt gam pan Israel mite hong paikhiatte koi lai-ah pia le? Lamkalah Sinai mualah na pia ahi ve. Tua mihonte koi lai pai dingte ahi a? Khanaan gam zuan dingte ahi ve. Khanaan gam zuan dingte a dinga tua thukham 10 a kul ahi ve. Khanaan gam zuat a sawm lo Egypt a om ta dingin tua thukham 10 kul lo ahih mana Egypt ah pia lo ahi ve. Vantung tua bangmah in vantung Khanaan gam zuan mite a dinga thukham 10 a kul hi in, vantung Khanaan gam na ut kei leh thukham kul lo e, thukham piak kul lo e. Na ut bang ne, na ut bang dawn, na ut bangin gamta, nang thu e. Ahi hangin vantung Khanaan gam zuan dingte maw, tua bang hi lo, leitung Khanaan gam zuatna ah zong Pasian in thukham 10 a makaih ve. Tua bangmah in a tung ding khempeuh tua thukham 10 pen Topa hong itna hi a, tua tawh dawimangpa in vantung pana mudah mahmah in hih leitungah zong a mudah teng pen dawimangpa nasemte hi aw. Thukham 10 kul lo a cite maw, Satan tanu tapate hi aw. Darius kumpipa hitaleh, Hezekiah kumpipa hitaleh, amau kumpi hi in, amau thu tawh khel thei loin Hezekiah kumpipa zong zaw hang sih lawh ahi na. Darius kumpipa zong Daniel humpi sung kiat lawh ahi na. Humpi sungah kiat ciang a si na, si lo, kuan ompih vantung mite hong paisukin humpi a kam humsak lel hi. Hih lai-ah en le hang, a neu 18 ah, zanthakpa in kumpipa inn ah hong pai in ah, zanthakpa in an ne nuam lo. Tuate a neu 19 ah, lol mahmah in humpi thong sung kiangah hong pai. Hong pai ciangah a neu 20na ah, hong honkhia zo na, ci-a awng delhdelh ahi ve, dah mahmah. A neu 21 ah kumpipa Daniel in na dawng in, kumpipa aw, nungta tawntung aw. Ka Pasian in ama vantungmi hong sawl in humpi nelkaite in hong liamsak loh nadingin amaute kam a hum hi, ci ngiat ahi ve. En aw, humpi kam hum vantung mite in. Nang le kei zong Pasian in hong hon nuam le hong hon thei, na upna kulsa le hong hon lo ding e. Sadek, Mesek, Abednego-te bangin hong hot loh hang zong poi kei i cih ding e. In hong hot le hong hon nuam le hong hon thei, hong hot loh hang poi lo. Mangmuhna sungah na sih dongin thuak in, nungta le nuntakna lukhu nang kong pia ding hi, ci ahi ve. A neu 23 ah en lecin, tua ciangin kumpipa in ama hangin nakpi takin lungdam hi. Tua ciangin amaute in kawhawm sung pan Daniel a lakkhiat nadingun thu pia hi. Tua ahih manin Daniel kawhawm Daniel kawhawm panin kikaikhia a, amah in amah a um ahih manin, Pasian um ahih manin, ama tungah liamna khat zong kimu lo hi. Sadrak, Mesak, Abednego-te zong meikuangah a om hang a sam kang lo, meikuang gim zong nam lo. Daniel zong humpi thong sungah zan thapai a om hang bangmah ci lo ahi ve. En lecin na ngaihsun ngeina i theih loh thu khat kikum leng, Darius kumpipa ihmu het lo hi ven maw? Daniel humpi thong sungah a ihmu dia. Ahih kei leh thei lo hi ve. Thu a ngen den dia thei lo hi ve. Ahih kei leh a humpi a lutang khawng lukhamin nei hithiat ingin ihmu ngekngek lel ahi a. Ngaihsun aw maw? A lamdang mahmah, humpite tawh lumkhawm hithiatin humpite a khe khawng ah a lu lukham a nei ziau in a lupmel zong bang thei. Vantungmi in humpite a kamhumsak. Vantung gamah zong humpite le bawngtalte lopa ne khawm ding a cina. Gul hangsante kogei-ah naupangte kimawl ding a cina. Keivom le tuunote zong takhawm hialhial ding uh hi a cina. Tua mana Pasian adingin na khempeuh hih thei, nang le kei zong khatvei niteh thuak ding i hi aw. Gupna i ngah ding le maw, mite in na upna hangin hong bawlsia ding hi aw. A lauhuaina, Daniel-te tuak dan le Sadrak mite tuak dan en lecin a lauhuaina, John Huss a kihal dingin a launa, a hal dingte tawh pawi sim ding bang ci zen hi ve. The Great Controversy sungah sim lecin John Huss pen mei tawh kihal lum ding hi na. A hal mite kiangah Pasian thu gen in pawi sim ding bang ci ahi ve. Dah kei mah tawh a hal dingte in a lau ding lau in a nunglam pana hal khuankhuan dingin a cih leh, bang dia a lau ding sa maw, ka mai pan hal ve ci lai ci ahi ve. Nak han maw, nak sih ngam maw, meikuang ta in la sa hiathiat ci ve aw. Meikuang a kikhih in, meikuang kuang in aman la sa sa in, a tawpnate a aw ging nawn loin a muk phunphun ci lai ahi ve. Tua zah a Pasian in a ut le kem thei. Tua bang lo a humpi in a balzan a nek zong om. Rome-te, Nero-te gitlo mahmah laitaka khuam tunga koih uh in, zinan datsi buak uh in hal in meivaka nei uh hi aw. A lauhuai mahmahna, ni nunung cianga nang le kei thuak ding hi aw. Hih lai-ah Daniel nuntakna en lehang, tua kumpipa i kham zawh loh thukham, a khel theih loh thukhamte en lehang maw, zan thapai-a kumpipa ihmu thei het lo. Tua khit teh Daniel-te hong, Daniel a kilakkhiat khit ciang a neu 24-ah na en lecin, tua ciangin kumpipa in thu pia, amaute in Daniel a mawhsak tua mihonpite paipih in humpinelkai kua sungah a lawnsuk uh hi. Humpinelkai in tua mite le a zi a tate balgawp in kawhawm taw dong a tun ma nangawn un a guh a tangte a themthemin balzan hi. Hiah na phawkna, Pasian mite a kibawlsiat hun laitakin amau a nuamsa tawh kibang na cina. Haman in Mordekai a bawlsiat laitakin a zo mahmah ding kisa ahi na. Mordekai khai nadinga a gawl a khai dingin khai giahgiah ding pi 50 a sangkhuam a phuhna ah kua kikhai? Haman le a zi a tate kikhai hi aw. Pasian in na a sep ni ciang maw, nasia taka lungdam huai i Pasian migitna pen nasia lua ahi ve. Daniel a sawm humpi thong sunga khiat dinga a vaihawm teng khempeuh man kik uh in a khiat uh ciang bangci leitu man lo a balzan a ci ve. A guh a tangte nangawn tawh balzan kisut in tat in a ban a puama tat, a khe a tuama tat, a lu a tuama leitu man nai lo a a guh a tang balzan hi ci den ahi ve. Tua ciangin kumpipa Darius in minam khempeuh kiangah 25na na ciamteh lecin mite khempeuh kiangah, gam khempeuh kiangah, leitunga a om a teng paunam khempeuh tungah laikhak a note tungah lungdamna hong kibehlap ta hen. Keimah in thukhun ka bawl a, thukhun khat hong bawl beh ahi ve. Ka kumpi gam a ke khempeuh tua laitaka India gam dong hong uk hi aw. Kumpi gam zai mahmah Ahasuerus kumpipa hun laitakin India dong uk zen ahi ve. Leitung khempeuh phial maw? Daniel in Pasian mai-ah ling in lau ta hi. Hi takah kumpipa in a thukhun bawl pen, a gam a ke khempeuhte kiangah Daniel Pasian mai-ah ling in lau ta uh hen. Daniel Pasian mai, a Pasian, Daniel Pasian kua? Piangsak Pasian, Jehovah Pasian, na khempeuh ei hong bawlpa Pasian mai-ah ling in lau ta uh hen. Bang hang hiam cih leh amah in a nungta Pasian hi a, a kip tawntung hi. Thuman thutakin ding a dingte a dinga kumpite in Pasian man a muhna hi aw. Hezekiah kumpipa bang zong ama damna pen kiphatsakna in la lo hileh Nebuchadnezzar kumpipa in ama aksi siamte ni a leh pai lian ciangin hih thu bang hang hiam cia kan cianga Hezekiah kumpipa thungetna hi cia hong paiteh. Hezekiah kumpipa in amah le amah, a gam neih teng, a hauhna, a thautang teng, a sum teng, a kham a ngun teng na lak kha in kamsang Hezekiah in nang bang teng lak na hi, a muh lo om kei e. Aw, nang Pasian minthanna na gen ding hi ven. Tua a muh khempeuh a vekpi in Babylon tung ding hi ei ci ziau maw? In Pasian minthan nadinga a deih pen Shadrach, Meshach, Abednego te le hih Daniel in Pasian minthangsak ahih cianga Nebuchadnezzar kumpipa hitaleh, hih Darius kumpipa hitaleh, nasiataka Pasian, a nungta Pasian pahtawi uh ahi ve. A nungpa Pasian hi a, a kip tawntung hi. Ama kumpi gam in a kisusia ngei lo ding gam hi ci lel ahi ve. Ama ukna zong bei ngei lo ding hi. Tua manin amah in vantung le leitungah lim le lamdangte bawl hi. Humpinelkai kamte humin vangliatna panin Daniel honkhia in suaktasak hi. Tua ahih manin hih Daniel in tua banga a cih khit teh, nasiatakin maipha ngah mahmah in ah hih Darius hun bek hi lo, Persia hun dong zomto suk lai zen hi aw. Tua pen Daniel ah a lian 6 sunga i gen theih hi a, tua lakah, hih Daniel ah i nuntakna pen en le hang humpite zualna cina. Humpi in mi kei nawn loin humpite zual in, zehna bangzah taka hong pai hang Pasian muang a, a belte a guallelna, guallel het lo. Hih dan Daniel a lian 6na ah zong, Danzila in Pasian a upna pen khiam het lo a omte, thakhat thu in humpi kua sunga a pai laitakin a hun lap dingin vantung mite in ompih hi ei. Tua manin nang le kei zong mailam hunah i nuntak nadingah haksatna zong tuak kha ding a, a hang tuate a lauhuai mahmah tuakna, lauhuai lo maw? Pasian in hong ompih dingin i, a hangin a tawntungin hong hon den ding hi cih zong kigen thei lo. Tua mana Sadrak, Mesak, Abednego in, na meikuang sung bel lauhuai mah e, a hang maw, ka Pasian in hong hon nuam le hong hon thei, hong hot loh hang ko khentat, music tum kik kul kei e. Topa in hong hon ta kei le zong ko na milim la bia kei nung, a mai la kun kei nung ci ai ve. Bang hang hiam cih leh Pasian pen ei hong itpa, hong piangsakpa hi in maw? Galpa hong susia nuampa pen Peter masa, a lian 5 a neu 8 ah Peter in bang ci ai, na galpa uh dawimangpa pen a hawk thei, humpi nialkai bangin hawk kawikawi in, kua mi ka ne ding hiam ci-in zong kawikawi in a om hi ci ai ve. Dawimangpa pen Johan a lian 8 sungah zong Topa Jesu in zuauphuakpa, mithatpa, zuau a phuahte ama ngeina hi ci ai ve. Na pa uh dawimangpa ci ai ve. Mihingte i cih hang maw, i pa dawimangpa hi thei. Pasian thugenna i kideih hang maw, dawimangpa sawltak kihi thei. Pasian thugen tampi takin thukham 10 kul a sa lo teng maw, dawimangpa sawltak hi linlian hi aw. Tua manin dawimangpa maw thukham 10 a mudahpa ai ve. Tua lakah a nambat lina a muhdah deuh ai ve. Tua manin hih Darius kumpipa in ama bawl thukham nangawn a it khat a hotkhiat nadinga bawl thei lo ahih leh, ngaihsun lecin vantung leitung leinuai mihing ganhing singkung lopate a uk dinga a om i Pa Pasian in a bawl thukham 10 a kiphiat thei dia? Ngaihsun aw maw, a uphuai het lo hi na, hih thukham 10 pen itna thukham hi a, gupna a ngah dingte a dinga i zuih dinga kitangsam. Israel mite hun lai-in Khanaan gam zuante a ding bekin kisam a, Egypt gama om laite dingin kul lo, Babylon ta ding kul lo, Medo Persia ta ding kul lo, dawi bia ta ding kul lo, gupna ngah lo ta ding kul lo, Khanaan gam a tung lo, a pai sawm lo ta dingin a kul lo ahi ve. Hia Israel mite leitung Khanaan gam a pai nuamte khempeuh a ding a kul mah banga, vantung Khanaan gam a pai nuam nang le kei a dingin hih thukham 10 pen a lam hong lak hi a, i lung sungah i pai nading meivak hi. In Pasian in hih Danzila a lian 6 sunga Danzila Daniel humpi thong sunga a kiatna tungtawnin humpite a kam humsak a, meikuangte in bangmah a sem theisak lo Pa Pasian minthanna vangliatna tang hen la, nang zong na hawmkhiatsak inla, hih Danzila a kik ciangin a lian 7na sim ni aw. Zaknop mahmah ding aw. Na na pansak inla, na na siasak inla, na na hawmkhiatsak o. Topa in thupha hong pia hen. Mai Sabbath ciang